Lapu abangke Habe Hamren lo. Pini hihi ong atum Habe mate basapo kachethapon. Lapu abangke risomar so atum lo, kam keklem ihan chesik ding lo. Kasu haihui keronpo pulo. Abangke neli ong hem lapu neli punu asopo kiri ta nangchetongdunlo. Ethe the ni lam pathanpon nang dei, kiri ong hem nangchetongdun ke dini ta neli arongpiklo. Kardom dei ha. Pilo klemdun ke? Harlung ya bag dini. Harlung. Labangso angdeng labangke Sarndak lo. Phu phi side han chijir chethok angdeng. Hor ok an kipi ketang ko. Phili nihu donrap chetong-etlo pini. Neli ong hai hem chojun mate aram kethe karkli. Lapen non abangke kecho kejun angdeng nangleroklo. Non abangke okjor cheronbomlo. Lapu alanglitum si okjor haihui ronbakbomlo. Labangke pini chojun karkli adim lo, adovan. Chojun lake angdeng anghoi dopik. Non saranbak tanglo, lapen ladak dovan along sitame angdeng do-olang. Puthot neli lapu nangpaklang thupo. Labang koso angdeng lone. Lapen ke dovan along sitame, dovan aphrang sitame, bo ijon kebi pon do. Non abang ke lapu puthot hem arlo fight nangpaklang lipo dei, hok kadokave aphanta. Don rap atum lo. Labang ke hem arlo. Kuri buta pupu. Jor ketang lap lo ma, hem arlo ke achom aphang longri longpat ta. Itu lo nangvan ke, nangvan ke. Jor ke. Mana phone lang ni, nanti. Kalau cepat lima. Cepat lima. Itulah ada cepat lima. Latum abang ke kam keklem kasu keron un pulo. Ne-ong asopi atum lo lahai ke ho. Labang ke nini kelak lo bon kam keklem hai hi. Kam keklem kelak lo. Lapu abang ke risomar aso atum lo, kam keklem ihan chesik ding lo. Kasu haihui. Keron ko pura. Lapen ke hala abang ke chojun ok lo, hak ok. Lapu plastic le disposal aharlung pensi lapu thek-et masi. Aharlung pensi keron dam ihan si chesik lo. Pilo archili ne klemdun ne? Pilo klemdun ke? Harlung ya bag ini. Harlung bag ini. Oh. Lapu Hokorjang atum abang ke, non abang ke an ahi kebak dampo pulo. Hala lokling, hala lokling abang ke an lo, arap ta do. An arap. Ketun kedang adim ke lapulo. Lapu anat ke Sarpimar, Okorjang, Osomar atum anat lo. Non abang puthot neli nangpaklang damthupo. Risomar sarmar anat nangpaklang damthupo. Puthot neli nangpaklang damthupo. Risomar sarmar kangni akhai mate kecho kejun anatthu. Puthot neli lapu sarmar risomar kangni akhai mate kangni anat nangpaklang ansi neli non lapu anat abang lo ha. Hadak kurusar Hamren mate kurusar kedo adim pen nangpaklang pon pangchengpo. Mama si kedo ma neli nangpaklang padei jirpi jirpo atum kelang nangpajodun ka. Ako lapu arvi anat kedamthupo ha. Puthot lapu nangpaklangthu ponpo ha. Lapen lapu mama si do ma nangpaklangthu ponpo dei ha. Jirpi jirpo atum. Lapu abang kurusar Hamren lo. Lahai abangke okjor lo. Ingjir chigi ahor hak han ma. La abangke okjor achor ni thong amatsi kehangdun lo. Lapu alanglitum si okjor kachor-i amatsi pu kurusar pen seme okjor keludun lo. Lapen puthot neli nangpaklang ponpo lapu anat ho, jirpo jirpi atum. Horma si do ma nanglitum langpon ik tha, kachini do ma. Lapen la abangke jirpo jirpi atum ok arap pusi kipu. Ladaksi chethan kangthan kere ahut ke daksi reksa piti ho. Non ladak pen ponlap itum, chat et okjor haihui tame ladaksi bibi ho. Lahai abangke ok apatang. Ok kebak atum lo alanglitum. Phak ok ronbom lo, chijun aphak ok. Ube nipi lo ho, nipi lo. Kecho kejun kelangdun. Ketang ma, ketang kelang ma. Nipi kelangdun bom lo. Nipi atum bor ma ketang, ini ketang kelane, ketang kedoson lo. Non neli puthot nangpaklang pon thupo. Lapu abangke habe ahamren lo. Pini bihi ong atum habe mate asapo apon nangketangdun. Ake hai alanglitum lo. Kehek kehor lo. An, an, ok sitame. Lapen ke neli nangpaklang ponpo. Amatsi kedo ma, lapu amat ho. Puthot neli nangpaklang pon thupo lapu abangke osomar atum, ante ladak arong risomarso atum. Lang-ik tha jirpi jirpo atum, risomar atum han an keron kebat. Horning pa nangtum. Adim lahelo kachetong arleng ke-ong ke-ong-e lahelo jirpo jirpi atum non kecho kejun loklo. Hala Martin, boiler ali ma Martin. Hala, hala solen lelo ma, la solen lang tha. Dan den langlo, ha ban den lele den lelo.